So I'll introduce Sister Peace. We'll have a meditation. I'll talk about the brain, and we're going to do an exercise that's real simple of sharing stories connected to what we call resourcing. これからですね、簡単に動いて、そしてシスターピースのガイドの瞑想というのがあり、脳についてのお話というのがあるんですけれども、今日お話ししたいことというのは、リソース、資源についてです。So thank you so much for joining us. And if you're comfortable standing, please stand. If you'd rather sit, stay seated. But if you're comfortable standing, we'll stand. 参加していただいてありがとうございます。もしそれが心地よいという方は、ぜひね、立ち上がってください。もし座っている方がいいという方は、そのままでも構いません。One of the things we can do to relax our nervous system is just to shake. 私たちのその神経系をリラックスさせるためにできることっていうのは、まずですね、体をシェイクさせるっていう。So like 2 or 3 minutes of shaking, but we're not going to do that much, but just a little shaking. 2、3分ですね、ちょっと体を揺らすっていうことをしたいと思います。シェイクしてください。Yeah. So what happens is that our nerve endings get sticky, and we want to help release any tension that's stuck. 体にね、滞っているもの、溜まっているものというのが流れ出ていくように、振り落とすような感じでですね、体を揺らしてください。And especially make sure that you're moving your feet. You can take one up at a time, and your hands, because that's where things can get really stuck, is feet and hands. そしてですね、特にこの足の先の方も揺らす、片足ずつこうやってね、上げて揺らすっていうふうなこと、そして手の先も揺らすようにしてください。なぜかというと、そこにいろんなものがね、溜まっていくって傾向にありますので。Yeah, keep breathing. そして呼吸も忘れないで。shake, shake, shake. 揺らして揺らして。And just notice what you notice as you just kind of, it's morning for you folks. Your bodies might be ready to move. 自分の体で起こっていることにただそのまま気づいてください。朝目覚めたての体、どんなこと起こっているでしょうか。Okay. So just treating our body as energy. There's energy that gets stuck, and that's the tension. 自分の体のエネルギーが溜まっているところ、滞っているところっていうのを感じてください。体の緊張しているところ、どこでしょうか。Yeah. So then just stop and stand for a moment and notice what you notice. じゃあちょっと静かに立ってみて、自分の体で起こっていることにただそのまま気づいてみましょう。I really notice my hands are tingling. 私、手の先がちょっと揺れてます。My breath has shifted a little, but it's good. Yeah, okay. And then, I invite you to have a seat. では、ちょっと座ってください。And as we begin, I'm going to invite you to put your thumbs softly behind the ears. There's like a little valley spot. 自分のこの親指っていうのを使って耳の下のあたりですね。そこにちょっとくぼんでいるところがあるので、そのところを優しく押してください。And this is where we connect with the vagus nerve, which is very much involved in helping our body regulate stress and tension. 体の緊張とかストレス、そういったものを扱うようなその神経のところと関連してますね。And rest your fingers comfortably on your face. そして自分の手というの、指というのをですね、顔に当ててみてください。And we're going to breathe in through the nose and breathe out with the sound through the mouth. 鼻で息を吸って、口で息を吐きます。ちょっと音を出しながら。And even if you just did 5 breaths like that, just the thumb softly on that vagus nerve, and hands just resting on the face. この
免疫のこの働く子にですね、こうちょうど指を当てて、そして5つの息でもいいです。ここでゆっくりと自分の手が休んでいるような感じでゆったりと呼吸してください。And notice what you notice. 自分がそこにあるものにただそのまま気がつきます。I find it very calming, both having my hands on my face, which is kind of self-soothing, but just connecting right back here with that vagus nerve. のベーガス神経と神経、系というものと、触れて、そして自分がだんだんこう穏やかになっていくような、自分がこう沈められていくような、そういった感じっていうのを感じてください。So 5 more breaths in through the nose and out through the mouth with the sound. あとは5つ鼻で吸って、口で音を出しながら息を出します。Very good. And then a hand on the heart and a hand on the belly. そし This て is 片 also 手を胸に当てて、片手をお腹に当ててください。this is also a very centering, calming posture. そうすることによって自分の中心軸とつながっていく姿勢が取れます。And I'm going to take this opportunity to introduce Sister Peace, who will lead a meditation. Sister Peace and I have been friends in the Dharma for 20 years. And this past COVID, she lived with us for 3 months. And that was my joy. And we've been doing a lot of teaching together. So COVID, this has been a blessing of COVID for me, is to time with Sister Peace. この機会にシスターピースをご紹介したいと思います。シスターピースと私、20年来のこのダルマの友人であります。でも、このコロナの期間に入ってから3ヶ月間の間、私たちは一緒に暮らすというふうなことができるようになりました。それは非常に大きな喜びです。シスターピースにガイドをお願いしたいと思います。And Sister Peace is a Dharma teacher and monastic in the tradition of Thich Nhat Hanh. そして、シスターピースは、僧侶ですね。ティクナットハンの伝統への、僧侶であります。2層です。She currently is living in Memphis, Tennessee, where she's more of an ambassador, doing a lot of work with kids. そして今はですね、メンフィスにいます。テネシーというところに今はいて、プランビレッジの大使のような役割をしていて、子どもたちと一緒にたくさんの活動をしています。We give a warm welcome to our Dharma sister, Sister Peace. そしてこのダルマティーチャーであり、ダルマシスターであるシスターピースを温かくお迎えしたいと思います。Hello, dear beloved friends. A few oceans away, I am so happy to have this opportunity to practice with you. And I'm also happy to have another opportunity to practice with my dear friend and teacher, Peggy. 皆さん、こんにちは。私たちは、いくつか海を隔てられていますけれども、今このように一緒にお会いできるということ、とても嬉しく思っています。そして私の友人であり、先生であるこのペギーさんと一緒に場を持つということができて、とても嬉しく思っています。I just want to share a little bit about the meditation and then I'll invite the bell. では、これから瞑想を行いたいと思います。鐘を招きたいと思います。So I selected a meditation on love for this evening because I thought it is a beautiful resource, which is what we'll also learn about today. 今日はですね、愛についての瞑想を行いたいと思います。それは貴重な資源です。そのことについてまた後でやりたいと思いますけれども、私たちにとって重要な資源、リソースになります。Yes. And our beloved teacher,
tells us that there are 4 elements of love. そして私たちの愛する先生は、愛には4つの要素があるというふうに教えてくれました。And that is loving kindness, 一つは思いやり、compassion, 慈joy, 悲、喜び、and equanimity. そして静けさ、平静さ、含まれることというふうにも言われますね。So let us get comfortable. We'll have about 15 minutes to enjoy meditating together. では、心地よい姿勢をお取りください。これから15分一緒にですね、瞑想していきたいと思います。And we're sitting comfortably and we're breathing naturally, and we'll notice a rhythm to our in-breath and our out-breath. 私たちは心地よく自然に座っています。そして私たちの入る息、出る息の自然なリズムを感じます。So the first element of true love is loving kindness. 真の愛の一つ目の要素は思いやり、優しさです。Or friendship and the essence of loving kindness. それは友情にとっても大切な要素。And the essence of loving kindness is to offer happiness. 思いやりの大切な要素というのは幸せを分かち合うということです。And loving kindness and happiness are two beautiful truths that we can return to for refuge. 思いやりと優しさ。それは私たちがそこに戻り、よりどころとできるものです。So we breathe in loving kindness and we breathe out true love. 息を吸って、思いやりを吸い込む。息を吐いて、本当の愛。
The second element of true love is compassion. 真の愛の2つ目の要素は慈愛です。And compassion is the capacity to understand and embrace the suffering in ourselves and others. 慈悲というのは私たちの内側、そして他の人の中にある苦しみを理解し、抱きしめることができる力です。And understanding suffering of ourselves and others is the greatest gift we can offer. そして私たち自身、周りの人の苦しみを理解するということは、私たちが届けることができる一番の贈り物です。Breathing in compassion, breathing out joy. 息を吸って、慈悲。息を吐いて、喜び。The third element of true love is joy. 真の愛の3つ目の要素は喜びです。Joy is one of the marks of true love, and we can recognize this true love and joy by its presence. 真の愛がそこにあることを示してくれるのが喜びです。真の愛があることが喜びがあることでわかります。True love brings us and those around us joy. 真の愛は私たちに、そして私たちの周りの人々に喜びをもたらしてくれます。
And a fourth element of true love is inclusiveness or non-discrimination. そして真の愛の4つ目の要素というのは、含まれること、あるいは差別がないことです。This element of inclusiveness or non-discrimination is telling us that true love is the kind of love that always grows. そしてこの含まれること、差別がないことというのは、この真の愛がどんどん成長していくものであるということを教えてくれます。Breathing in, I know that I am alive and that life is a gift. 息を吸って、自分が生きていることに気づく。命は贈り物。Breathing out, I allow myself to smile a little bit because I am alive. 息を吐いて、少し微笑む。私は今生きているから。
And let us very gently return our awareness to our whole body. 優しく自分の体全身への気づきへと戻ってきます。And if you like, you can gently rub your hands together to generate some heat. もしよかったら手をこすり合わせて中に熱を起こしてみてください。And let us rub our face. そして自分を撫でます。あ、顔がある。Just before we finish, we want to give ourselves a big hug. 終わる前に自分に大きなハグをあげてください。Thank you, sister. ありがとうございます。じゃあ、ダーさん、お願いします。That was wonderful. はい、わかりました。はい、素晴らしかったですね。ありがとうございます。Just take a second and notice what you notice with your body and mind right now. 今ここの体、そして心に何が起こっているか、ありのままに気づきましょう。Is your temperature any different? 何か室温が変わったでしょうか。Breath, is your breath any different? 呼吸に変化ありますか。 The tone of your body, is it any different? More relaxed, stiffer, colder? What do you notice? 体の緊張はどうでしょうか。緩んだでしょうか。または何か、寒さを感じるとか、そんな変化ありますか。 Yeah, thank you. It's real important that we learned from our practice and just take the time to notice. 実践を通して、気づくということはとても大切です。ですから、その気づきを深めるために時間を取ることですね。In Buddhist teachings, we talk about nutriments, nourishment. 仏教の教えでは私たちに栄養を与えてくれるものについて、語っています。And I noticed how Sister's voice and words provided nourishment for me. 私に自由を与えてくれたのは、今シスターの声ですね。声の調子とか、その言葉が私の体に、心に栄養をくれました。And this is connected to our brain. What we take in with our senses can change us. そのような感覚というものを私たちが取り込んでくる、そういった感覚を通じて取り込んでくるものがこの脳に影響を与えます。So we have to be wise consumers. ですから私たちは賢い消費者でなくてはなりません。Yeah. And so I feel like I've had a good meal and boy, it's night at my house. It'd be a good time to take a nap, but here we are. ちょうどですね、いい食事をいただいたっていう、そんな気持ちなんですけれども、今ちょうど昼寝でもしたいなっていう、そんな気分になってきましたが、でも今この私たちはこの講座をやってますね。Yeah, so I wanted to say a few things about the brain and science, and it's about how we use our brain for change. 少しですね、この脳について、脳科学というものについて、お話ししたいと思いますけれども、それによってどんな変化をもたらすかっていうことがそこから引き出されてきます。The research is really fresh, current, and has changed a lot of fields of study with what we've been learning, because we now can measure things we couldn't measure with the brain. 私たちがいろんな研究が進んでおります。その最新の研究によってさまざまなことが分かってきましたけれども、
私たちの近く、脳では察知できないようなことが分かってきました。And for many years, until about 30 years ago, we thought that we couldn't change our brain after a certain age. 30年ほど前ではですね、私たちある程度年齢を重ねると、脳というものはもう変えることができないんだと、そんなふうに思われていました。And this is one of the mythologies connected with aging, that saying that older people can't change. そこではですね、この年齢というものと変化、可塑性というものが結びつけられていて、年を取れば取るほど変わることができないんだというふうに思われていたんです。And this isn't true. でもそれは本当ではありません。We've learned there's a word called neuroplasticity, that the brain has this plasticity, it can change. ニューロプラスティシティ、つまり神経可塑性ということですね、変わりうるんだということが分かってきました。つまり脳というのは変化しうるということです。And why do we want it to change? 何を変えたいと思うでしょうか。And this is a time of year in the United States that people look at making New Year's resolutions. Is that something you do in Japan? アメリカではですね、この時期というものは新年の抱負、今年はこうしていこうというようなそういった気持ちを固める時ですけど、日本でもそうでしょうか。Yes, yes, we have Yes, the same okay. custom. Okay. あり And ま if す。you've done this before, has it worked for you? Have え you? ー So go ahead. どうでしょうか。皆さん以前そういった新年の抱負というのを述べて、実際にそれができましたか？実現したでしょうか？ Now, often in our country, people are gung ho in January, and then in February, they defeat. よし、やるぞっていうふうに1月に思ったところが2月にはもうそれくじけてしまうっていうことがよく起こります。And one of the reasons is we have to work wisely with our brain. その理由というのがですね、だからこそ脳に対してですね、私たちは本当に賢く働きかけなくちゃならないんです。The brain is a kind of like a smart machine that doesn't like using very much energy. 脳というのは非常に賢いもう造形でありまして、そこではあんまりエネルギーを無駄に消費したくないわけです。Researchers say that we're using less than 10% of our brain power, and the brain does that on purpose. 科学者によるとですね、私たちはまだ脳の 10% も使ってないということなんです。Yeah, so it likes shortcuts. 脳というのは本当に手間を省いて近道をしたがります。And a shortcut is what we've done before. そしてそれを私たちが以前やってきたことなんです。It likes the same thing. It likes habit patterns. つまりそれは同じことを繰り返したがるし、つまり癖になった習慣を繰り返すという傾向があるということですね、脳は。So even if the habit pattern that you're doing isn't a great one, the brain will kind of stay with it because it likes to use less energy and it's got this track. It's like train tracks. 例えば何かうまくいったとすると、脳というのは同じパターンを繰り返しまして、それで同じ、軌道に乗りたがるというか、同じ筋道をまたたどって節約したがるんです。How many of you have had that experience? Raise your hand. How many どう of で you? しょう、そういうことあります？楽したがるっていうこと。同じことを繰り返す。Yeah, of course, huh? So one thing that's important is to know this so we're not get mad at ourselves for being normal. ですから、そのことについて気づくということは大切なんですね。そういうふうにはまっているということ。それはつまり、異常なことではなくて、普通に私たちが行っていることです。So part 2 about the brain is it remembers any bad thing that ever happened. それから2つ目はですね、過去に起こった悪い出来事っていうのを脳というのは忘れないで覚えてしまうということです。I remember like 10 years ago, I pinched my dog putting its collar on, just a little pinch. ハサミ、洗濯バサミみたいなものを、私の頭に使った。Did you use it on your hair? No, not for my dog. I pinched my dog, OK。putting the collar on my dog. えっ 10 years と ago.
10年ほど前にですね、私の飼い犬の、この首の周りにですね、首輪をつけたんですが、And it took more than 10 years for him to not get all weird with me when I tried to put his collar on. I had to learn to do really slow, really sweet, because one time I did a little pinch. つまりこの首輪をつけるときにですね、その犬がすごく嫌がったわけです。っていうのは、その首輪をこうつけるときに挟んじゃったんですね。ですからすごく怯えて犬が逃げようとするのをすごく優しくそれに慣れさせなくてはなりませんでした。So we're the same. We remember that. It's like we have our own internal security department that's looking for danger, and it remembers one pinch. そのようにこう挟まって痛いっていうような、そういった嫌な経験っていうものを私たちも覚えてしまうんですね。忘れられないんです。そして何かそういったことが起こらないかっていうことをいつも見張って怯えているというような、そういった精神的な仕組みが私たちの中にもあります。So other thing we've learned that's important with the brain is that we truly cannot multitask. それからもう一つ、脳について言えることはですね、マルチタスク、いろんなことを同時に行うっていうことがなかなかできないっていうことなんです。So some of us used to think, I'm one of those that thought I was a multitasker and I could do it, but I've learned that I really can't. I can't multitask. いろんなことを同時に行うっていうことが私できる人間だと思っていたんですけど、実際には全然そんなことできないっていうことが分かりました。So because of that, we have to learn how to see what road we're on, what highway we're on. Are we on the road to disaster or threat or danger? Where are we going? What's the road? ですから私たちにとって大切なのは、私たちが今どんな道にいるか、どんな方向に向かっているかということです。非常に危険な方向に行っているのか、何か破滅的な方に行っているのかということを知る必要があります。And we know from research over the past 20 years that meditation makes a difference. そして、研究から分かってきたことですけれども、この20年間でですね、瞑想というものが非常に大きな効果をもたらすということが分かってきました。Prayer makes a difference. Could you say Prayer that? makes a Prayer, difference. OK。祈りもすごく効果的だと分かってきました。So whether it's using the rosary in the Catholic tradition or a mala or prayer or walking meditation, it changes our brain. 例えばですね、数珠のようなものですね、カトリックで、そういった、お祈りの道具を使ったりとか、さまざまなお祈りの仕方がありますが、そういうことをしたり、それから歩く瞑想をしたりとか、そういったものが私たちの脳を変えていくっていうことが分かったんです。So there's been studies on all kinds of people in different faith groups, priests, ministers, monks, and we learn the same thing over and over, is that continued spiritual practice reshapes our brain. そのようにしてさまざまな宗教のいろいろな、教えている同士だとかですね、そういう人たち、そして、いろんなどんなその信仰に関わらずですね、そういった調査によって私たちの脳というものが変えられていくんだということが分かってきました。We also know when it comes to change that all of us at some level resist change. Again, this is connected to our brain that likes the same pattern. We resist change. 私たちの脳というものはそれにもかかわらず変化というものに抵抗するんですね。というのは先ほど言ったように、脳というのは同じパターンをたどりたがるからです。So a very simple model of the brain is to put our hand and our thumb in our hand like this. You can do this. これは脳としますね。とても簡単な形のモデルですけど。So this part of the hand represents this part of the head, the neocortex. ここが、大脳新皮質というかその表面の部分です。これが脳だとします。Here we have the brain stem, this part of the brain. そして脳幹というものがありますね。この後ろの首筋のところです。Here where our thumb is just kind of being what's called the amygdala. It's like the smoke detector of the brain. それが先ほど言ったように探偵の役をやってくれるところです。
消化体だったかな、ごめんなさいね。アミグダラ。So what happens if we think we see a threat, like we see a rope on the ground and think it's a snake? 例えば、ロープがですね、床にあるとします。そうすると、それがですね、あ、蛇じゃないかというふうに怯えてちょっと勘違いしたりするんですね。Our executive function of the brain goes offline and the amygdala is in charge, the threat. ありがとうございます。五郎さん、扁桃体っていうふうに書いてきました、くれましたけど、そういうふうな恐怖感をもたらす、察知するというのが、扁桃体というところが、先ほどの親指に当たるところです。それが察知するわけです。So this is what happens. We can't really stop it. It's the automatic nervous system. ですから、自律神経というものでですね、これ私たちがすぐにストップできないわけです。反射的に、私たちが反応してしまうというのがこの原因です。So in work with trauma, we call it being hijacked by our nervous system. We're hijacked. 私たちはトラウマっていうのがね、なかなか逃れられないっていうのはハイジャックされている、乗っ取られてしまうわけなんですね、恐怖に。And you might have thought of how this might have been happening with COVID. COVID's a great example of sometimes where we've gotten hijacked with fear. またこの今私たちが体験しているコロナがそうですけれども、私たちはこの体験によって恐怖にハイジャックされている、乗っ取られているということが言えると思います。Yeah. And so this happens to our nervous system. And we want to give you a tool of how to help yourself because this will happen. We can't stop this really. 私たちはこれに対処することはできますけれども、本当にそれが起こった時には私たち自身ではなかなかそれを止めることができないんです。Yeah. So for people working in change, we're going to run into this all the time in ourselves and in others. 何かのチェンジをもたらす変化に向かって働くという人は、こういったことがですね、自分自身にもそれから周りにも起こり、いつも起こっているわけです。I hope this is making sense to you. いかがでしょうか。そういうことが実際に皆さんもお分かりになりますか。This was really powerful for me to learn. こういったことを知っていく、学ぶということは非常に私に力を与えてくれます。I used to think there was something wrong with me. I had done so much practice and so many retreats, and I still had this happen. いろんなずっと瞑想したりとかリトリートを体験してもそれでも同じような反応が起こってしまう。何か私はおかしいんだろうかというふうに思っていました。Learning to recognize this is part of being a human being. けれども人間っていうのの仕組みというものがこういうものだというふうに分かってきたんです。This is about our body in the world. それはこの世に生きているこの体に関わるものですね。So learning how to be with a perfectly normal body that will freak out and that we can then calm. この肉体を持ってこの世に生きるっていうことはわっとこう何かに反応して取り乱したりする。そして次にそれが鎮静して落ち着くということの繰り返しです。What's the Japanese word for freak out? フリークアウトです。取り乱す。おかしくない。わーっと反応して、こう、なんて言ったらいいんだろうな。そういう感じです。フリークアウトっていうのはね。Okay, okay. いや、こういう感じ。Yeah, like okay. this. フリークアウ Yeah, ト。that's it. So then learning how to get ourselves back online, like if we're a computer, how do we get back online? We have to reboot. 再起動するコンピューターでいうとね、それのようにもう一回自分自身を取り戻すっていうことが必要です。And what's interesting that we're learning from neuroscience is what supports us is the same things we learned with the Buddha and Thich Nhat Hanh. ブッダやティクナッタ・ハンから習っていることとですね、私たちがこの科学を通じて習うことっていうのは非常にこう一致して接近しています。それが非常に興味深いことです。This is what we're learning is that it's the energy of light and of love. それは光、そして愛のエネルギーについての学びです。This is why Sister began today with the meditation on the Brahma Viras, the abodes of love. 今日ですね、シスターが最初にやってくださいました、シム良心についての、ですね、
プラクティスとやってくださいました。まゆみさん今書いてくださいましたね。フリークアウト、ひどくびっくりつく、興奮する、わけのわからないことを言う、非常に正確な訳ありがとうございます。Okay, Yeah. Mayumi helped me with Oh, good. translating Yeah. freak out. I didn't know if you'd Okay. have it in Japanese. I knew there would be in Korean, but I wasn't sure if it'd be in Japanese. So, yeah, right. Well, we do it a lot. We can freak out, but then we can come back with the energy of loving kindness and of love. ですから、この慈悲のエネルギー、そして愛によってですね、私たちがわーっと取り乱しているところをまたこう静まってくることができるわけです。I'm going to talk about a resource, how I do that. I'm going to ask Sister to. We'll have a break and then we'll give you a chance to look at this too. Breathe, so breathe, you said. What did you say? We'll have a break, but first I wanted to talk about resources. OK。この後、休み時間を取りますけれども、その前にですね、リソース、つまり資源ということについてお話ししたいと思います。Yeah, so a resource is a way to apply loving kindness to ourselves. この慈悲というものを自分自身にまず、当てはめる、あげるということ、それについてリソースというのがあります。And it's important that it's not just an idea, but an experience that we've had with our body. それは単に概念的なものではなくて、私たちのこの体に関わる、この体で体感するということです。So a resource can be somebody that is easy to love, that's in our life. Easy to love. I don't know, how do you translate that one? すぐ恋に落ちる。Easy to love other guy. Yeah. It's very quickly to fall in love with other person. No? Oh, uncomplicated love. Uncomplicated. Simple. Simple. すぐに人を本当に抵抗なくですね、すぐに愛することができる。そういう人のことです。It can be a positive memory. それっていうのは、Positive memory. like loving a pet. Okay. Thank you very much, Sister Peace. 例えば自分のペットをですね、本当に可愛い可愛いっていうふうに本当にシンプルに愛するっていうことです。それが非常に良い記憶になります。Usually animals are easier to love than people because we're complicated. 私たちの愛はとても複雑ですけれども、ペットの愛というものは非常にペットとの間の愛はシンプルですよね。So a resource can be a memory. That's a beautiful memory. そしてそのような、記憶というものは本当に私たちのリソース、栄養を与えてくれる良い資源になります。A resource can be a favorite song or a song that you can sing or hear that will bring you peace in your body. 自分が好きな歌があるとしますと、それを聞いたりとか歌ったりすることで、自分自身の心、体に非常に良い栄養をくれます。Resource can be favorite food. または自分が大好きな食べ物だったりします。I have a Japanese American friend that sent out her New Year's letter, and it had pictures of the food that she'd prepared for her meal. Beautiful shot of her soup bowl and the plate. And I know that's a part of the Japanese culture, the beauty of food. 私は友達がいるんですけど、その人はですね、ジャパニーズアメリカンですね、日本が出身のでアメリカに住んでる人ですけど、その彼女が写真を送ってくれました、手紙で。その写真というのが日本の伝統的な食事だと思うんですけれども、こうスープがあって、そして、おかずがあってとかいう、そういう非常に和食の写真を送ってくださいました。そういった本当に素晴らしい、この食事ですね、料理というものもまた良い資源、リソースになると思います。Yeah. So I want to invite Sister Peace on board to share one of your resources before we break. But Sister Peace, come on どう down. ぞシスターピースに、じゃあ、シスターピースのリソースは何かということについてお話しいただきたいと思います。Thank you. ありがとうございます。
so many resources came up while Peggy was sharing. ペギーさんがお話ししている間に私の心の中にたくさんリソースっていうのはあるなっていうことを思い出してきました。And I'll share, that's my cuckoo clock, just a minute. ああ。I didn't expect that resource to come up, but there you are. Start with my cuckoo clock. 今鳩時計ですよね。格好時計って言ってますけど、鳩時計がね、ちょうど鳴って、それで私たち一緒に今、瞑想しました。And if any of you've all probably practiced in the Plum Village tradition, so you know we stop to breathe at bells. ベルが鳴るとね、それによって止まって、そして、呼吸の瞑想をしますが、今皆さん一緒にそのプランビレッジ式のプラクティスをしたと思います。And I was so happy when a friend gave me this cuckoo clock that sounds like that every 15 minutes and at the top of the hour. 15分ごとにですね、この音がするというこの鳩時計をですね、友達が私にプレゼントしてくださったんですよね。それは本当に嬉しく思っています。And it really causes me to stop. I can't continue. I can't talk. I have to put things down, if only for a few breaths. そしてこれがいいところはですね、15分ごとになるとですね、本当に何かをもう続けることをしないで、そこで止まって、本当に何回か呼吸をするという、そういった実践をします。What a wonderful resource to return to, especially during these times when we find ourselves often more alone than around people. 本当に自分自身が孤独を感じざるを得ないようなこういった状況の中で本当に一旦止まって呼吸するということができるのは本当に素晴らしい体験です。And I'll share one more that I practice every day. 私が毎日しているプラクティスについてお話したいんですが、And that is rocking myself. それは自分自身をこうやって抱きしめて揺れることです。And I practice this mostly in bed before I go to sleep and when I wake up. 2回やるんですね。寝る前と、それから起きた時にこの動作をいたします。And you know, when we're in bed, we're sleeping on our side, we're like in a fetal position. このような姿勢でですね、ベッドの中に寝に行くときに、こういった姿勢をとりますよね、横たわって。And I just gently rock myself. Whatever part of my body begins to rock first, my legs or my arms, and just slowly back and forth. このように横たわりながら体のどこかの部分がですね、だんだん揺れてくるのを待ちます。そしてそれに任せて、それが行ったり来たりというふうに揺れるのを任せてしているんですね。揺れていくんです。And it tells the deepest part of myself that I am loved and I am okay and I am safe. こうしているうちに私自身に自分に言い聞かせてるんですね。私は愛されている。そして私は大丈夫だ。安全なんだ。ということが分かってきます。And it can of course be done when we're sitting, standing, in any position. そして例えばこれは座っている時とか立っている時とかどんな姿勢でもできるんです。And I have one more resource that I'll share, but maybe after the break, because I'll have to set it up. 私ちょっと準備がいるのでね、もう一つのリソースについては休み時間の後にいたしましょSo thank you, sister. I wondered if you could introduce standing and walking then walking to take a little bit of a break. Okay. Just say a few things about mindful walking and we'll have a short break and then we'll come back to work with resources.
Well, we all know how to walk, so I don't need to tell you that, but I do want to remind us that we're going to walk slowly and naturally, just like we breathe. 皆さんも歩くということについてはね、もう先刻承知だと思いますので、まあちょっとコツとしてはですね、立って歩きになるときに少しゆっくりと歩くということですね。それは私たちがゆっくり呼吸するのと同じようにです。And we don't need a lot of space to walk. We just need 5 feet or so to go back and forth or around. それほど広いスペースはいりません。まあ休み時間の間にやっていただくとすれば、行ったり来たりするのに本当に部屋の中の狭いスペースがあれば十分です。And we'll do it for about 5 minutes, Peggy. Is that, Yeah, is that I it? think 5分とかそのくらいでいいんじゃないでしょうかね。So if everyone can stand, and I'm going to pick up my それでは computer. やってみましょう。私が自分でコンピューターを持ちながらやりますので、皆さんお立ちになってみてください。So all you have to do is listen. 皆さんは耳を傾けてよく聞いていてください。Mhm. And so let us just stand first and feel ourselves touching the earth. このようにお立ちになって、そしてこの大地に触れているということを感じてみましょう。And just relax, drop everything, drop our shoulders, our elbows, our waist, our buttocks, and そして just sink into the earth. そしてすべてをずっと落としてきます。肩を落とす両腕、そして、腰もですね、すべてがこの大地に向かって沈んでいくように、緩めていきましょう。And let us offer gratitude to our eldest ancestor, Mother Earth. そしてこの本当に古い古い先祖である母なる大地、それに感謝を感じます。Upon whom we stand and exchange energy and sustenance. この母なる大地の上に立って私たちはエネルギーをいただき、そしてここで支えられています。So let's take a few breaths with this awareness. それに気づきながら数回呼吸をします。Very gently shift our weight 100% in one foot. 100%、気づきを向けて、そしてまず一歩踏み出します。And begin to walk. そして歩き出しましょう。Breathing in, 吸いながら、 deeply aware that we are breathing in. 吸っているということに深く気づく。And breathing out, being equally aware we are breathing out. 息を吐くときには同じようにきちんと吐いていると気づく。No matter where we walk, it's in a house or an apartment, 今歩いているところが自分の家でもまたはアパートであっても、 we're walking on the first floor or the 20th floor. それが1階であっても20階であっても、 We are connected to the earth. 私たちは大地にきちんと結びついています。And the earth is our greatest physical, mental, emotional, and spiritual resource. そしてこの大地こそ私たちの肉体的な、そして心の精神的な魂のリソース、つまり栄養を与えてくれるもとです。Enjoy touching Mother Earth. 喜びを持って大地に触れます。
breathing in, I know I'm alive. 息を吸いながら私は生きている。Breathing out, I smile. 息を吐きながら微笑む。And we'll take 5 more steps. あと5歩、 4, 3, 3、 2, 2、 1. And let us pause right where we are. そこで立ち止まります。And we can feel through the soles of our feet. そして足の裏で感じましょう。The energy exchange with our mother. 母なる大地とエネルギーの交換が行われていることを。And we're breathing in that energy and breathing out love. 息を吸いながらエネルギーをいただき、そして息を吐きながら愛を送る。And we know that we can come back to this feeling, this rest, this refuge at any time with one step or one breath. そしてこの大地への帰依、大地に身を預けること、この安らぎ、いつでもこの一歩一歩で感じることができるということを覚えておきましょう。And a few more breaths, and you can return to your seat. そして呼吸続けながら元の座る姿勢に戻ってきます。5-minute break では for 5分休みましょうか。 water, tea, or just bio, but 5-minute break and we'll start right back up. But thank you, sister. That was beautiful. ありがとうございました、シスター。5分間休みを取りましょう。お茶を飲んだりとかですね、して、お休みします。Okay, so before the break, we gave some examples of resources. 休憩時間のちょっと前、リソースについてお話してました。And if you've got a paper and pen, I'd like you to write down some of your resources. 紙とペンお持ちですか？皆さんのリソースについていくつかね、書き出してほしいなというふうに思ってます。It can be a pet, a person, a place, an activity. それはペットでもいいですし、人でもいいですし、場所でもいいですし、何かの活動でもいいです。It can be a song, it can be food. 歌でも食べ物でもいいんです。So go ahead and write down some of your resources. どうぞですね、自分にとってのリソース、資源、自分に栄養を与えてくれるものっていうのは何だろうかっていうことを書いてみてください。Yeah, so make a list. リストを作って、This is a great list to add to over time. But for now, if you could pick one that you'd be comfortable talking to a partner about. それはどんどん加わっていくようなそういったリストだと思うんですけれども、
今自分のリストの中から一つを選んで、パートナー、2人組でパートナーの人と話してほしいと思います。And Sister Peace and I are going to model what we're going to suggest you do with a partner. So Sister Peace, come on down. 今ですね、シスターピースと2人でそのモデル、どんなふうにやるかっていうふうなことをお見せしたいと思います。Yeah. So if Sister Peace were my partner, I'd ask you, Sister Peace, what's one of your resources that you're comfortable talking about? シスターピースが私のパートナーというふうなことで聞きます。あなたにとってのリソース、お話ししたいことどんなことですか？ So I have a resource that I have had up all year, and I want to share it with you. And I had to take us out of the enchanted forest to do it, but only to go to another. 一年中あるですね、リソースなんですけれども、今ここにあるこれです。This is my enchanted Christmas tree. 私のとても魅力的なクリスマスツリーです。That I have had up for a whole year. そしてこれをですね、私一年中飾ってるんです。And I have to tell you that every time I come into my place, I go straight to the Christmas tree and turn it on. そしてですね、私はこの部屋に入るたびにいつも一番最初にやることっていうのは、このクリスマスツリーのところに行って電気をつけるっていうことなんです。And it never fails to make me go, to breathe and to smile. そしてですね、毎回それをするたびに、私はあーって喜びに満ちて、そして心地よく微笑んで呼吸をするんです。So every day, if you can imagine, for a whole year, I've had my Christmas tree. It's the greatest joy. Reminds me of good memories with my mom and other family members, some here, some who have passed on. 思い浮かべてみてください。いつも私はその明かりをつけるたびに自分にとってとってもいい思い出、家族、親戚たち、今もいる人、もういなくなった人たち、その人たちのことを思い出すんです。So as you look at your Christmas tree and talk about it, what do you notice right now in your body? 自分のクリスマスツリーを見て、その時に自分の体の中でどんなことが起こってるんですか？どんなことに気づきますか？ My whole body just relaxes. It just sinks. 私の体はただ緩んで、そして深く沈んでいきます。I love all the sea animals and fish that I have on it. そこにいろんな、I love the sea. そこにいろんなね、海の生き物がいるんです。私、海がとっても好きなので。And to me, there's no better feeling than laying out in the sea and just letting the water carry me. そしてとってもね、心地よく思い浮かべるのは、自分が海に浮かんでいて、海が私を運んでくれるっていうふうなことを思い浮かべます。So I noticed with your resource then of the Christmas tree, you've also got other resources that are on the tree. 今、クリスマスツリーっていうね、リソースにつながったときに、それだけじゃなく、またそのツリーにかかっている別のリソースともつながっているんですね。And you described that it helps your body settle. そして自分の体が静まって落ち着いてくるっていうふうなことを話してくれましたね。And tell me more about settling. What do you notice with your body when you settle? I have a habit of often having my shoulders up. I can remember as long as I can remember when I was a young girl and was running track.
私はですね、自分の肩っていうのがすごくこう上がっているような傾向っていうのがあるんですね。特に自分が小さかった時、少女だった時、そういうふうにこう走ってこう肩をいつも上げてました。And when I'm resourcing, it, whatever all that is, begins to relax and fall away. そして私が今この資源、リソースにつながった時に起こることっていうのは、そこに何があったとしてもこうリラックスして、その荷物が下ろされていくような感じがします。And I touch very deep happiness. Okay, and you touch deep happiness. Let me change that. I think happiness is sometimes overused. I would like to say I touch deep contentment. 幸せっていうふうな、ね、こととつながるっていうふうなことを最初に言ったんですけど、幸せっていうのはあまりにも使われている言葉なのでちょっと言い換えたいと思います。深いこう満たされた感じですね。So that's an important practice point that first sister said happiness. And she said, no, let me change that. It's deeper. It's contentment. And notice what you notice. 今起こったことみたいですね。最初に幸せっていうふうに言ったんだけれども、いや、ちょっと違うな、ちょっともっと別の感じだな、満たされてるっていうふうなことに表現変えましたね。自分の中でただ起こっていること、そのことに気がつきます。Where do you notice contentment in your body? 自分の体のどんなところが満たされてるって思いますか？ I notice it further down in my around my stomach area, and if I were standing, my buttocks would relax. Okay. 自分のですね、このお腹の周りのあたりですね、そのあたりが満たされているなというふうな感じ、立ち上がるとお尻がこう沈んでいくようなそういう感じがします。Okay, thank you so much, sister, for staying with the feelings to feel it in your body. ありがとうございます。自分の体の中でどんなふうなことを感じているかっていうふうなことを言葉にして伝えてくれて。So your assignment, you're going to get one person to meet with. It's going to be set up automatically. 皆さんにやってほしいことは、ペアになるんですね。それは自動でペアが組まれるんですけれども。So you can introduce yourselves if you don't know each other. Just introduce yourself. お互いのこと知らなかったら、ぜひ最初に簡単に自己紹介をしてください。And whoever goes first, tell the story about your resource. どちらの人が先に話し始めるにしても、自分にとって本当のリソースっていうのは何かっていうことを話してください。And listener, sometimes you have to ask them some open-ended questions, but listen to their story. そして聞いている人はですね、オープンエンド、答えのないような問いっていうのは途中で投げかけることっていうのがあるかもしれないんですけれども、もう基本的に一番してほしいことは聞くということです。And sometimes somebody will say something general, and your job as a listener will help them to get it specific. もしかしたら広くね、こう一般的なことというふうな言葉が出てくるかもしれないんですけれども、聞いている人はそれをもっと、スペシフィック、どんなものを具体的に言っているのかっていうふうなことを明確にするお手伝いをしてください。So example, let's say I say my resource is my daughter. Then you would want them to make it more specific. Tell me about a recent time with your daughter that was wonderful. Does that make it specific? どうで、その私のリソースっていうのは例えば娘っていうふうなことを言ったとします。そうしたら、最近なんかあった素晴らしいこと、その娘さんとの間で素晴らしいことについて教えてくださいというふうな形で特定して具体的な話っていうのを引き出してあげてください。Yeah, great. Okay, if everybody's game, we'll break. You'll have 15 minutes for this with your partner, so split the time. That should be good for you to really get the resource anchored into your body. Okay?
15分時間を取りたいと思います。なので、その15分というのは間2人でね、こう分かち合ってください。そして自分のリソース、自分を深く今ここに留めてくれるようなもの、そういったものについてお話ししてください。Okay. Enjoy. Put them into groups. Mayumi, I think, is the master here. マスターまゆみさん。もうできました。中にカメラがオフになっている方がいらっしゃって、もしかして声が出せないとか、いろんなことがあれば、メインのルームに戻ってきていただければと思います。今のところペアで組んでます。じゃあよろしくお願いします。いってらっしゃいませ。お楽しみください。ばあさん。はい、はい。あ、ペリーからの英語の日本語にしてもらいながらあ、いいですか？今、ペギーさん書いてくださった？メリー。メリーさんね。はい、うんわかりました。ちょっと待ってくださいね。はい、ごめんなさいね。英語で書いてくださったのかな？そうです。はいはい。ごめんなさい。はい。今見ますね。ちょっとスクロールします。ジェーンさん reminded me。ジェーンさんの言葉から、そうだ。思ったのですね。銭湯でね、に行って、そのお湯に浸かってリラックスする。そういう体験を日本にはあるなっていうことを思いました。ルーシーと私は、お二人とも do a form of slow breathing。ゆったりと、呼吸をするということを体験しています。これがどなたかな？ M さんから。はい。次読みます。はい、お願いします。ゆういちさんからです。共に動物、犬、馬が一つのリソースでしたが、確かにシスターやペギー先生の言われるシンプルで強力なリソースであることに気づきました。それが仕事で接する子どもたちに温かさとして伝わっているかもしれないと気づきました。From Yuichi, I previously noticed that my resource is animals like dogs and horses. And then also, the sister's words reminded me that the simple and very powerful resource is the animals. What I experience with animals, what I noticed, and also I hope my resource in me will be sent forward to those kids I'm teaching. 次、ダーさんです。ここから見える景色から大きな安心と揺るぎなさと広がりを受け取っています。ブラウンビレッジの歌と同じに、同時に仕事は人と出会い、交流することなのでバランスをとっています。Das and myself wrote that the scenery, the view from this place is my big resource. I received from nature the safety, the feeling of safety, and then stillness, and then spaciousness, like a Pram Village's song, breathing in and breathing out. And at the same time, I'm working as my work is to the socialize with people and then connect with people. So those two makes a good balance in and out. 五郎さんからです。北米先住民のスタイルで織物を織るのが趣味というお話を伺って、シンプルで手作りの機織りのリズムが生活にもたらす落ち着きやゆったりした感じが伝わってきて、こちらもなんだか気持ちが緩んで落ち着いた幸せな気分になりました。My partner told me about the weaving of the North American indigenous style of weaving. And then while listening her or him talking, and then I felt
the stability and then the kind of slow life and then the calmness of her life, and also it makes me very relaxed and settled, and then I feel peace while listening to her. とちさん。次、としえさんです。記憶としての犬と共にいた時間、祖母に愛されていたことが現在も続いていて、リソースになるということを気づかされました。I remember being with my dog, and then also I was loved by my grandmother, and then they will be a great resource for me. 吉田優子さんからです。お互いに住む場所の周りの、ちょっと多分切れてますね。後でしましょうか。but it cut in half, so I will read later. 人組。はい、じゃあ次、人組です。私が語ったリソースは生徒だったのですが、言葉にすることで改めてどれぐらい自分にエネルギーをくれているのか大切なのかということを思い出すことができる喜びが増しました。また、ダーさんの景色がリソースであるという話を聞いて、その美しさを私も感じてスペースが広がる感じがしました。My resource, Jinkumi told that my resource is the students in school. And then I remind me the joy of teaching, and as I told my story to my partner, Dasan. And then, yes, and also Dasan, my partner, told me about the view from his place is a resource, and also the joy resonant in me, and then the beauty of the scene that he's seeing also gave me a impression of that the space in me get widened. 次、涼子さんからです。リソースとなるお写真を飾っておられて、とても栄養を受け取っておられて素晴らしいなと思いました。私も飾ってみようと思います。私のリソースは飼っているヤギと家の周りの自然ですが、お話の中で、日常の中で感じ取れることもあるなと。リソースだと意識し直すことで世界がまた豊かさを取り戻す気がします。Ryoko-san wrote that my partner showed me the picture, the photo, and then that she received. And also that gave me a idea that I try to do the same thing, to put some photo in my room. And also I'm having goats as a pet is my great resource. And then it makes me that my world get very much enriched by the experiences my pet. タカさんからです。自分にとっての一番のリソースは初めて訪れたフランスのプラムビレッジのサマーリトリートの体験です。自他へ隔てる境のない感覚、大自然と自分を隔てる境がない感覚、静かな喜び、満たされた感覚、自然と浮かぶ微笑み、近所の公園を歩いたり、土手を歩いていてもこの感覚を思い出します。My best resource is the experience when I went to Plum Village in France and the summer retreat. The feeling of non-duality, and also there's no difference between the great nature and me, and I was satisfied. And as I walked in the park, and then I walk in the street, I also remember the time when I was in Plum Village. ゆうこさん。ゆうこさんです。相手の方に質問してもらったおかげで自分の感じていることがより具体的に分かりました。畑で作る野菜が同じ条件であっても芽が出たり出なかったり、大きく育ったり曲がったり小さくて硬かったり、いろいろあってそれぞれそれで良いのだなと改めて思いました。ゆうこさん
ありのままで良いのだと力をもらえるような気がしました。Yuko-san wrote that I was asked by my partner, what is your resource? And then it made me clear my resource is this. My resource is vegetables in my garden. And then under the same condition, each vegetable grows differently. Some become big, some become shrunken, and then whatever. But whatever they grow, they all they're good as they are. So it gave me an idea that I am also okay, whatever I am. つい和美さんです。朝の公園でしたが、鳥の鳴き声や太陽の日差し、話すことで心がオープンになりました。とても温かい気持ちです。自分だけでなく、そのことを理解されるのは力強さを感じました。相手の畑の作物の話は、宇宙の法則に委ねることを感じました。新しい世界を垣間見ました。Kazumi-san wrote, my resource is the park in the morning, and I hear the birds, and also I felt the sunshine. And as I have a conversation with my partner, my heart became very much opened, and I felt warm in me. And not only keeping my resource in me, and then also then listened and then understood by a partner, I felt very powerful. Thanks to my partner. And then also my partner told me about the vegetables in the garden, and it reminded me of there's a law of universe in nature, and it gave me, it opened me the new world. 次、信子さんです。Is it okay? Peggy? Okay. How many are done? We're going to run a little late, but are we mostly done through them? We have more 7. We have 7 on the Seven. stage. 7 more. One more. What do you want? いきますか？ Okay to run over? Are we okay to run over? どうでしょうか？ちょっと時間過ぎますが。Okay to run over? We We'll are go. okay, but Yeah. 少し時間が過ぎそうなんですけど、皆さんコメントくださってるので、このまま続けられたらっていうことなんですけど、皆さん大丈夫ですか？もし都合の悪い方は、この部分、録画でね、全部ね、配布いたしますよね。そうですね。後から入って、見ていただくことも可能です。じゃあ続けましょうか。信子さんからです。相手の方が飼っている動物の体に触れると温かくて体がほっこりします。逆にヤギのかゆいところに触れてあげると喜んでいるみたいで、お互いにリソースを与え合っているように感じました。と感じますとシェアしてくれました。その時の彼女の顔が笑顔で聞いているこちらもリラックスしました。While my partner talking her story, that touching the animals make me very warm, felt very warm, and also relaxing her body. And then, でちょっと少し明確じゃないところがあるんですけど、while touching the goat body, while they feel itchy, and then they look like very much pleased to have touched in that place. It's like the goats and herself gave each other exchange resources like that. That's what she shared. And also her face looked very smiley, and also it made me very relaxed. 次、ミキさんからです。サンガやセッションなど安心な関係の中にあること、そこで生まれる聞くをメインとした会話や気持ちの共有がとても大きなリソースであることを共有させていただきました。And while I'm being in the atmosphere of Sangha and session like this, being in the safe place, and also the story which was born in that space, and the share
our experiences, the whole thing gave me a great resource that I felt. 次、マリコさんです。お互いに大切なものが人とのつながり、心を開くこと、深く聞くことでした。初めてお会いするのにとても安心して話せて、やはりこれが私のリソースだと感じました。Mariko-san wrote that the both of us felt that the connection, the bond, and also the open heart and the deep listening is our source, the common source. And this is our first meeting with my partner, but I felt very safe talking with her. And then that is my resource, I felt. 次、吉田優子さんです。お互い自然、動植物、風景に喜びを感じていて、その出会いと動物の様子から安らぎを感じたり、自然から生きている実感と私には感じられましたを得られている気持ちを分かち合わせていただきました。この場、会話、交流によって話を聞く、想像するだけでも、私の中に、またパートナーの中に分かち合うことで追体験が生まれ、自分にはない経験ですが、体験し、感じることができたことがよく分かりました。当たり前のようなことかもしれませんが、素晴らしいことだと思いました。当たり前のことに意識的に気づくことは難しいですね。Each of us felt the joy in the nature and in animals and plants and the view, scenery, and also the meeting with those things. And we received the relaxation from animals, and then and also I feel alive while in the nature, and then those we shared with each other, and also this place, and then the conversation and the exchange, and then listening to others, and then have imagination, and all things gave in me and also in the partner, and then while sharing these experiences, and then other experiences not mine, but also we could share those things. And then this is very ordinary. It looks ordinary experience, but very special at the same time. This is also beautiful. ありがとうございました。That's all. That's all. Okay. これで終わりです。はい。 Nice job. Thank you. ありがとうござ So, います。 wow, that's exactly what we were hoping would happen. はい、あ You りが want と to うございま translate? す。Yeah. Sorry, could you say it again? But This is I was what- closing the chat and then I couldn't. Okay, we were listen just so happy. This is what, as teachers, we hoped you would experience. この言ったね、すべての体験というものが私たちにいろいろ教えてくれることを望みます。So the resource works for us and it works for someone else too. You all saw that. このリソースというのが自分自身を助けてくれますし、それから、誰か他の方ですね、相手の方もにとっても役に立つものになるでしょう。Sister, anything you want to add with some of our synthesis ending comments? いかがでしょうか、シスター。皆さんの感想とかコメントからですね、何か一言あればお願いします。You're muted. Unmute yourself. Yeah. Thank you. Only to say I am deeply impressed with the simplicity of our resourcing. この皆さんのリソースを聞いていてですね、思ったのは本当にシンプルであることっていうことですね。それに非常に感銘を受けました。Yeah, this 参加あり takes, ましょうか。じゃあ、お願いします。this takes a wise inner eye to observe and a lot of courage to share. これを分かち合うっていうふうなことにたくさんのですね、内側の目というのが必要だったと思いますし、また分かち合うということに勇気も必要だったと思います。
And what I used to do long ago, I just would maybe make a suggestion, keep a little book or make some little cards this size with resources. So and keep them places where you can see them. So when you're you happen to be in a vulnerable spot, there's a resource right there in front of you. 提案したいんですけれども、これぐらいのサイズのですね、何かカードみたいなものを用意してもらって、そこにぜひ自分のですね、リソースっていうものがこんなものだっていうふうなものを書き留めてほしいと思います。そして何かあった時にはそこにつながれるというふうな形で見えるような場所にぜひ置いておいてください。And the key is to bring it into your body. そして大事なことっていうのは、それを自分の体にもたらすっていうことなんです。So it's not just an idea, it's something that you can really capture and recall in your body. 大事なことは単に頭の中で思い出すということだけではなくて、体で感じる、自分の全身で感じるっていうことなんです。So that's the key. It's not just, oh, I love my dog, but I recall what it feels like to scratch his ears, to walk with him, to laugh with him, to just the whole thing of it being in our bodies with our dog, not just an idea. 単に頭の中で、犬が好きだっていうふうなことを思い浮かべるっていうだけでなくて、犬を愛するっていうことはどうなことなのか、その犬を習っている時の感触、その時自分の体がどういうふうに感じているのか、それを体で感じるっていうふうなことが鍵になるんです。So if you want to make a New Year's resolution, do it with love. もしですね、自分の新年の抱負っていうものを作りたいというふうに思っていたら、それを愛と共にやってください。And if you want to support somebody else, you can remind them of what they love. そして誰か他の人を助けたいというふうに思うんだったら、その人が好きなこと、その人が大事にしていること、愛していることって何かというふうなことを思い出してください。And thank you for your beautiful sharing with each other and then with us. You're really, Sister Peace, this is why we love teaching in Japan. People go deep. 皆さん、パートナーの方と、そして私たちと分かち合ってくれてありがとうございます。私とシスターピース、日本の皆さんと、関わる、教えるというふうなことが好きなんです。非常にね、深いところに触れてくれるからです。So I want to thank you all for your presence and stories and support for each other this evening. 皆さん、ここにいて、お互いのために、話をしてくれたこと、そしてお互いをサポートしてくれたこと、ありがとうございます。I want to thank Sister Peace for joining us and hope, I don't know if we'll get her back again. I don't know when Larry will be doing better, but I'm so grateful to always get to be with you and the beautiful walk. Sister Peace, the walking meditation, wasn't that beautiful? シスターピース、ここにいてくださってどうもありがとうございます。また一緒にこうやってできるか、ペギーさんも一緒にできるかっていうふうなことわからないんですけども、ここにシスターピースがいてくれたこと、とても嬉しく思っています。シスターピースの歩く瞑想、とっても美しかったですよね。And I want to thank our fabulous translators and Mayumi and Jean and mindfulness community of Kyoto. そして通訳の皆さんとまゆみさん、ジェイさん、京都マインドフルネスセンターにも感謝したいと思います。And to close, anything Mayumi that you want to say? 何か最後にまゆみさんお話したいことありますか？はい、ありがとうございました。これで、ちょっと時間過ぎてしまってるんですけど、まずダーさんとジン組いつも通訳をありがとうございます。でも本当にご参加いただく皆さんのおかげで会が続けてこられているので心から感謝したいと思います。ありがとうございます。そしてスペシャルサンクスはもうペギーとシスターピースです。本当にありがとうございました。とっても温かい場を作ってくださって感謝してます。Thank you. Thank you so much. I'm sending you virtual hugs. Ah!
バーチャルハグ皆さんに送ってます。皆さんとハグです。シスターピースはシスターハグ、なんて言われてたんだっけ、ジェーン。Another name of She's Sister famous Peace. for hugging, and this is sister hug. 本当にそう言われてるんです。シスター本当ハグって言われてるので、ぜひみんなで受け取ってください。Thank you, sister. では、それぞれのタイミングで出られてください。もしよかったら一言、お見せいただいて、言葉かけていただいても大丈夫です。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。良い一日を。どうもありがとうございました。ありがとうございました。あありがとうございました。